Pase adelante, que esto se va a poner bueno. Hoy vamos a hablar de los chigüines, la nana, el tata, el chante y hasta de la chicha. Qué bonitas suenan esas palabras, y es que tienen su origen en lo más profundo de nuestros corazones pinoleros. Porque aunque no las usemos, las entendemos muy bien. Aunque en el Pacífico ya no hablamos ninguno de los idiomas de los pueblos originarios de antes de la invasión española, muchas de las palabras que usamos en la cotidianidad tienen sus orígenes en nuestros ancestros aborígenes. Aunque muchas de ellas se han españolizado con el paso del tiempo y otras las hemos adoptado de otros idiomas y les hemos dado nuestra propia pronunciación. Hay que ser francos, aunque a veces se nos escapan, muchas de estas palabras ya están en desuso. Aunque no vamos a generalizar, eso depende de la zona donde se vive y el nivel cultural. El habla nicaragüense es rica, burlesca y fascinante. Igualmente es ambigua, inexacta. Abundan en la conversación del nica vocabularios indefinidos. Por ejemplo, los términos chereque, calache, tiliche, virote, chunche, traste, el cómo se llama, el animal ese, el turulo, la cuestión esa, la burundanga y la chochada. El nica, aunque sabe el nombre del objeto, es bueno llamarle como se le ocurre en el momento, es decir, adecúa su léxico de acuerdo con las diferentes situaciones y contextos que les corresponde afrontar en su vida. Además de las expresiones populares, tenemos nuestras frases que de manera oral se han transmitido de generación en generación. Expresiones que se han mantenido durante varios años, entre ellas, loro viejo nunca aprende, ir al grano, hacerle huevo, el que nació para macetera no pasa del corredor. Cuando pedimos algo, si estamos abusando, decimos, ¿y de ahí? Vos querés hacha, calabaza, miel y zacate para la mula. Y hablando de dar y recibir, yo les traigo para muestra un botón del habla nica. Cuando el nicaragüense está triste o desanimado para dar énfasis al sentimiento, prefiere decir que está dolorido, acabangado, achantado, achicopalado, achumicado, ahuevado. No tiene un desorden o confusión, sino un chacuatol. No se esmera en vestirse, sino en empericuetarse. Hace de tripas corazón al solucionar una dificultad. Hace la cucamonga para disimular que hace algo a medias. Y se hace espuma cuando se desaparece de un lugar. Le hace huevo cuando se empeña en algo. Se hace bolas y se enreda en un problema. Hace chingaste las cosas cuando las desbarata, ya sea propio o ajeno. Se hace el gato bravo si se adueña de las cosas, o se hace el maje cuando no le da importancia a nada. No es provocativo, sino jinca la yegua. No oculta sus malas intenciones, sino que tiene un trompo enrollado. Y no se echa un trago, sino un bujillazo, un cachimbazo, un chismirulazo, un farolazo, un guaspirulazo, un mecatazo, un pencazo o un piquinyuki, un rietazo, un rielazo o un vergazo. Como les contaba al inicio, tenemos una gran influencia de las lenguas indígenas, entre ellas la palabra alaste, ipehue, chinamo, mecate y cacaste. Asimismo, se extiende a muchas comidas: tamales, nacatamales, pinol, montuca, guabul, huirila, ajiaco, pinolillo, perrerreque y chilate. Los apellidos no se escapan de ser parte de todo este lenguaje propio del ser nicaragüense, muchos de los cuales
son originarios del departamento de Masaya y Granada. Ondoy, Putoy, Potoy, Namoyure, Ñamendi, Lumbi, Mondoy, Pupiro, Ochomogo, Macache, Nicoya, Potosme y Ambota. En muchas zonas del país a las niñas y niños se les dice chihuines, a la mamá mi nana, al papá mi tata, a la casa el chante y a los bebés no se les da pecho sino chicha. Chocho, si es que tenemos un montón de palabras pijuditas. Por cierto, aquí de Chepa, ¿sabían que en nuestro país vecino Costa Rica nos llaman los chochos? Por el uso de la palabra para expresar sorpresa y asombro. ¡Chocho, chavalo! Tanto tiempo sin venir. También nos dicen los mucos, por comernos la letra S al final de algunas palabras. Ejemplo, ya los alcanzamos. Cabe destacar que esto no es generalizado, lo que significa que no todos los ticos nos dicen así y no todos los nicas no pronunciamos la S. El nica no va a pie, va a pincel. No tenemos novio o novia, sino jaña o jaño. Y no compramos pastel, sino queque. Ejemplo, vamos a comprarle un queque a mi hija porque es su cumpleaños. Y para no seguirles con el chagüite, de algo estoy clara, y es que los nicas nos identificamos donde andemos, ya sea norteño, de occidente, capitalino o costeño. Fuera y dentro del país sabemos quién es quién en nuestra tierra linda y preciosa. Si se me escapó algo, déjalo en los comentarios. Antes de irte, no olvides dejar tu like, suscribirte y activar la campanita para ver más videos sobre Nicaragua.